której się poddajemy? Nie ma no step back. Ani kroku. Never surrender. Polska mistrzem Polski. Nie lubię ogólnie Dasta. O, Nie znam. Lepszy był w 1.6. dobra, chodźcie B. Dobra, chodźcie B. Dobra. Ma szybkońca. Weź przenieść na tym TS-ie, ale po co mam przenieść jak nie grasz? Żebyś nam tutaj dupcył fleki nad uchem. Dwóch w tunelu. Dobra, wbijamy. Uwaga. Nogi, nogi. Jeden za autem. Dobra, już. Dobra, plantuję. Plantujcie. Chyba masz takie lekkie przestery na mikrofonie, albo... Kto, ja? A, jeden będzie. No. Może masz mnie za mocno Gdzie? zgłośnionego. Drzwi. Tunele. Co za gnój. Okno. Z tuneli wychodzi. Tunel. Okej. No co za... Pizda nad głową. A, Trzeba- kamikadze. A, bo O. ammo nie miał. Cześć Zwiadek, witaj. Tunel patrzę. Dobra. Cześć Ferbozu, o, dawno cię nie było. Faktycznie. Kampi frajer. Wydupią! To jakieś trolle chyba są. Niełatwo idzie fest, nie? Niestety nie udało się zasejwować. Jeszcze może być tak, że wygramy 5, a oni potem nas dopierdolą. No. Może Nie to chwal jest... dnia przed zachodem słońca. No właśnie. Wyżej ten celownik. No tak, dzięki za radę. Dobra rada, wujku, dobra rada. Chodźmy jeszcze raz. Mogę sobie Coś zarezerwować. Zmida chciało Nie, mnie nie, zastrzelić. nie ma rezerwacji placu na następny mecz. To nie jest mecz, ale piłkarski. Wszystko jest losowe. O kurde. Dobra, chodźcie. Wysypujemy się? Dobra, dobra. Patrz, drzwi. Dobra, tu No. czysto. Uważajcie. Jeden nam idzie. Ja. Dobra, już. Dobra, idę plantować. Jeden dolny trup idzie, jeden mit od CT. A, jest. Na środku. Uważaj okno. Zaraz mi na głowę wskoczy pewnie. Ja patrzę okno jak coś. Dobra. No jest tam w oknie. Bow. Spadł z rowerka. Wybieg na bombsite. Gdzie on kurde? Ale- Pół KM. To jest. Dobra. Dobra. Nie widziałem typa, nie? No na razie spoko. Cześć Recek, trzymaj się. So far, so good. To może jeszcze raz. Dobra. Oni teraz tak pewnie pomyślą, nie ma szans, żeby oni zaś grali. Tak. A? Dwóch B. Uwaga. Dobra. Wchodzi zero. O kurwa! Nie we mnie. Jeden na szorcie. Ajajaj. Dolny. Dobra. Lecę do was. Coś to dziwny Dobra. ten. Dziwny Dolnego może ci iść ze shotgunem. Patrzę drzwi, ja w zasadzie to w nich stoję. A, dobra. Jest ten dolny? Tunel. Wchodzi od TT. Johnny idzie na swój kanał. Dobra, Ja jakby jadę co go. to Kampi wróć po prawej, potem. uważaj. To możemy śpilnąć. Ach, Bella. Ło, pierwszy frak. Druga no asysta. to grają teraz. No teraz pewnie przedupimy. User left your channel. Może nie. Ktoś wylazł? Nie, to John Rambo, on poszedł na swojego CS-a. okej. Dobra, Może... lecimy za Kusargim Mom. Ach, profesjonalny smoke. Co to tam jest Dobra, zasmakowane? shortem chodźmy od tego. Uwaga! Mid? Rura, Też rura, nie rura. wszedł, może Gott CT? mit uns.
Jest tu, na windzie. No, zabili mnie. Boże, 4 HP. Jakim cudem? No CT1. Jeden CT, jeden uciekł. Może iść od shorta. O, to patrzę shorta. Tak słabo, ale patrz. I wanted to ask you something. Co to za udawanie po angielsku zaś ktoś udaje? Oszust. Ej, gdzie? Co? Na dole. Czy ty? Jest na dole w rogu. Winda. Gin. Uuu. Dobra, mam bombę. Pizda Pięknie. nad głową. Może długą? Możemy długą, możemy długą. Teraz grali, to powinni mieć znowu eko. Pewnie dostanę w ryj. No. Jest tam jeden, uciekł. Prawo czy lewo? Lewo. Tutaj od drugiej. Dobra. Jest. Cofnął na BS-a. Dobra, chodźcie. Może jakiś... Nie, kurde. Co tu dobra. smoka szczelić? Jest na tecie. Obity dosyć. Dobra. Raz, jolo. Trzech. O kurde, na dole jest. Jeszcze jeden. Dobra. Na dole są? Był w CT, dobra. Wszystko. Dobra. Portem pewnie pójdzie. Nie wiem. Rzucić komuś? Komu? Co? Strzelają? A, dobra. Dobrobyt się szerzy. Chodźmy B. Szybkie. Agresywne. Przeszedł. Jak zasmokują, to chodźcie do dolnej trupy Dobra, i dobra. środkiem. Chyba nie zaskakują. Za skrzynką jest. Dobra, dawać, wysypmy się. Flash i rura, bo... O, Ale no tak Wow, to nie wow, wow. można robić. A kurde, za skrzynią. A, jest drzwi jeszcze. Lewo za skrzynką. Jak chcesz, Robak, to tam kałach mój po prawo leży za tą skrzynią. Cicho. Dobra, wiem. Nie lubię skałacha, wolę... B90. No ty gnoju! Dobra, spokojnie. nice. Dobrze. Ulał to śmierci. Klacz Ale or kick. jak go to nie trafiało? Przecież kurde, cały magazynek w niego poszedł. Dostał 3 hity, Cześć, Radek, dobrej nocy. Dziwne. a jeden dostał 108 w 8 hitach. To jest mistrzostwo. Tytanowy. To może... shortem. Nie, 2B. Dobra. Jest! Ojej, 40. Kurde, rzuć. A, jest. Tam pewnie AWP będzie, nie? 50 Nie. HP ma Raczej. w anarchii. Na dole. Bo ja Coś. muszę coś sprawdzić i na sobie na Facebooku. Nie, no szybko. jak? Kappa. Jaka A, radia? z długiej mi wyszedł. Papendekiel. Ale zlamiłem. Teraz to nie wiedzą gdzie jest. Ukradł dawkę i poszedł na długą. No o co chodzi, no kurwa. Sorry. Easy. Easy? Easy. Jest. Trzeba zagrać P90 z powrotem. A ja sobie AWP zagram. Raz. W dupę to nie pedał. Nie jeszcze stać Czemu na na kacza? MMA zawsze przegrywam. Znaczy raz przegrywam, Boże. Zamykam. O, dobra, to idźcie sobie, ja zostanę sobie tu. Już zginąłem. Dobra, już nie chcę za AWP, więc... Ja tu zostanę. Gdzie idziemy? Tutaj, dobra?
Shit. Cześć Lafynman. Chodźcie może jakoś dołem. Jeden na pewno ze skrzynką na B siedział. Jeden na szorcie tam się czaił. Kurde, kukliś tam. Dobra, jeden nam idzie zdjęty. O Boże, jaki granat. Co jest? Jestem na B? A jest. Awkę ma. B czyste. Dobra, jeden Chyba. był w konekcie. Kłamałem. I mit. Nice. O. Te P90 to ci chyba hakier Bonzo zhakował. Ty się śmiejesz, co dzisiaj odwaliłem. A z Ace'a rzęszczeli właściwie wszystkim w głowę. Później raportowali mnie w ogóle dzisiaj. Straszny dzień na P90 mam. Może jakąś dywersję przeprowadzę na B. Będę patrzał czy nie idzie. Przeprowadzaj. A, dolny trup! Trochę się O rany cykam. gorzkie. Dolny trup wyszedł i z nami idzie. Z P90. O, jest! Kurwa mać. A, Oj, oj, oj. jest long. To ja tam nie idę już. O, uważajcie, bo go traf. Co? Może do B? O kurwa. Łopanie. Co to się stanęło w ogóle? Nie wierzę w to. Mid dwóch. Dobra, jolo lolo. No i Ło, jak to sta... Łe. Lamersko. Weźcie dropnijcie akacza. Dobra, spróbujmy może szybka gala. Dziękuję. Robak, jeszcze? daj moje SSG. Już. O, dzięki. Gdzieś nie wiem, rzuciłem. Ciul, wydupił kałacha, jaki bogol. No jestem spod gór. Dwóch B. Patrzę dolną. Dobra. Łohoho. O, nic nie widzę. Double dożach. Traf się skubany. Możecie mieć plecy. Uwaga. Jeden jest w dolnej, drugi chyba na midzie, ale nic nie wiem. Na dole, na dole. Dobra, na dole nie, za skrzynią obity. Aj. Jest jeszcze w BS-ie. Tam jest, uważaj. Wychodzę tam, kurde. O, przepraszam. Chodź na B spróbujmy. Wydaje mi się, że nie ma tam nikogo. Będzie Rainbow Six, będzie. No po tym meczu Tak. może zrobię Rainbow, a potem zaś se tam do CS-a wrócimy. Dobra, chuj, biegam. O, O, Jezu. skubany się skitrał. Wykosił. Kurde. Zawał miałem. Ja też. Wylew. Dobra, chcecie coś? Ktoś coś? A, macie hajs. Dobra, chodźmy Chyba, że chcesz. A masz. na szybko B. Ale tak, super Także szybko. wchodzimy od razu. No, Dobra. No to za mną Bez gęsiego. gówna. Idealnie, żeby nas Zafleszujesz zestrzelali tam? jakimś P90. no Idealnie na WP na Ace. Jestem... jednym strzałem O, wszystkich. Boże, flash Ojej. nie odwróci. Dobra, nie ma, Dobra, no, dobra, no dobra. step back. Dobra, jeden na tym, PS-ie. Flashowali mnie jak. Jeden od drzwi podchodzi, Patrzę patrzcie tam. drzwi. Flash wleci. Chyba drzwi wyjdzie. To ja idę kukać trupa. Jest okno. Wa. Na mi 50 zejdą kp ma. okno. Jeszcze jeden tu przy drzwiach gdzieś. Tu się ukrywam w smoke. Do okna idzie jeden. 40 HP. Dobra, dobra. Czeka tam przy oknie odwrócony, będzie już stał chyba flasha czy coś. A gówno. Ale... A. Drugi. Dobrze. Nawet nie słyszałem jak strzelałem. Ktoś tu idzie? Ja tu, Na ja mid. tupię. A ja widziałem mid. Coś. Dobrze mówiłem. Bella. A jest performance.
Boże, jakie staty. Kick me if you want. Asysty się liczą. Potwierdzę. Nie no. Jest. Dwóch na B albo więcej. Chyba 3. Ło. Uważajcie, jeden tam daleko za skrzyniami. Buta wjeżdżam. Flashuję. Uwaga. No, O kurde. Już wyczyszczone. Proszę bardzo, zapraszam do AB. Dziękuję. Flash od... Flash, poszedł. O, okno. Aha, Obity. kurde. Podchodzi Jestem? pod drzwi. Boże, co jest? Teraz? Gdzie? Nie wiem, bo nie widzę. Ja patrzę Do okno. ściany. Patrzy na drzwi. Okno uważaj. raczej. O kurde. Jest za skrzynkami. jebany. To tak słabo mam tyle sytuację. Tylko spróbuję może Potrzebnie zabić. No skracałem. tak to. Ucieknij do trupa. Nie spróbuję go. Mówiłem, wiedziałem, że tak będzie. Wyżej celownik. Drobnie idzie. Boże. Proszę bardzo, masz P90, chcesz kałacha? Nie no, może być. Proszę bardzo, Dzięki. dla ciebie też. A ja P90. Chodźcie może shortem. A, Dobra. granatą nie kupię. Kurde, mogliśmy go tam zraszować jak we trzech. Dzikie smoki poszły tutaj. Też jakiś Na mida poleciał patrzcie, bo z longa chyba. Pierun wie. Dobra, chodźmy. Z 6 chlebem. CM mat. Jest. Uwaga, granat. Granat, Jeszcze. o, Drugi. flash czy coś. Dobra, jeden na B jest, bo jednego zdjąłem. Aby Może przejdziemy zeskanował. jakoś na B? Ja jebę, bebe. Spokojnie, tylko je wysprzątam. Niech ktoś na przynętę pójdzie. Gdzie on jest? Nie A wiem, gnój się pojęcia. schował we Ja mam wnętrze. Jakie wnętrze? Tamtej po lewo? Tam koło auta na B. Kurwa, ty musiało mnie... No umrzyj, chuju. Drugi. Dobra, wchodzimy? Dobra, zabity, Wchodzimy, no. wbijamy. Na dole, na A, dole. ja pierdolę, na dole. Połowa chyba. Jest. Kurwa. Plantować i pilnować tej paki, bo normalnie. Wow. To ten będzie szedł z B, może iść z długiej właściwie. Short. Dobra. Nice. Ach. Co tam, czaty, żyjecie? Jak ktoś chce zagrać Rainbow Sixa, to tam przygotujcie się. Ktoś ma betę i chciałby zagrać, to można. O, bomba Pakę to została. lali. Ale smok, rany gosz. Nikt tego nie Z drugiej lewej. A, przepraszam. Spoko. Są tam jeszcze jacyś na longu? Nie To wiem. z nerw. Uwaga, flashuję. Jest. Jak mnie mógł odjebać? Ale flasha A to dostałem babka od jakaś, swoich. mąka. Jak baba przy komputerze, kurwa, do kuchni. O, sorry. Wow. Dobra. CT. Może iść coś od longa, bo tam nie sprawdzaliśmy flash. No, na longu jest. No. Wychodzi. Ty gnoju na szorcie. A w ogóle, ale ten nie, Jest, a, idzie. a propos Rainbow zabił Sixa mnie. to jutro też będzie, O, także gdzie spoko. idzie? Przecież to nie ucieknie. Dobra. Z longa Ostatni na ostatni. długiej. Pierun, nie pierun, Tak. dzisiaj Tak. pierun. Jak mi się To pisze. strzelają, kurde. Jak mi jakiś kukli style zrobi, to. Jest wychyla powoli. A? No kurwa! Przepraszam. Zdąży. I te nudle. Knora. Już nie kupię akacza, kończę z akaczem. Zrywam. Nigdy już więcej. Nigdy.
To z rangi musisz go sobie wydupcyć jeszcze. Jest jedna broń, dla której warto żyć. UMP, Kałach! kurde. I nie zmienia się nic. Dwóch, B. Dobra, idzie. A tam tunel myślą, że będzie. Skrócił trupę. Dwóch. Dobra, Dziękuję, jeszcze jeden. pomogłeś mi. Uratować dupsko. W skrócie telegraficznym. B czyste generalnie. Gdzieś tam. O, dobry granat. Polecam takie granaty. Takie granaty można kupić w każdym sklepie z granatami. To w granatowni. Cześć Kluku. Beta Siege jest do 1 października? A który dzisiaj jest 27? A to jeszcze trochę. Idę shorta. To ja idę B. Jak ktoś kupił teraz betę, to potem musi pójdę kupić tam, gdzie oryginał będzie jeszcze, miejsce. czy coś? No. No Dobra, tak, to ale idę poważnie na- pytasz? Nie wiem, no bo Ale ta nie. beta przecież E, była za grosze. Znaczy ja na nie wiem G2. za co była ta beta, bo ja... O, B coś, B coś, B coś. Flesze poszły, o! Wbijają. Wszyscy B. Na blisko, na besie. Pa, z noża mnie O. zajebał. To może być trudne. Trzech obitych jest. Leciutko wyżej celownik. Zaraz będę banował za takie wiadomości. O, Jeszcze tylko ino 3. Dobrze. Ino 2. Ło! O, O, skopany. Będzie sik. Amo. 3 naboje. Co? Goń go! Rzuć go nożem! O! Cześć K5, cześć, 50 witam. dostał. 50. Ani telepło. Kule bele. Jak to teraz zagrać? Eko czy nie eko? ja bym se tam fulla sforsował. Forsujemy. Ja ze z Diglem zagram. Ja agresywnie z UMP. Bizo. Dobra, ja pójdę... No to ja się na midzie będę stał tak tu. Awkę ma? What? Nie, to był scout chyba. Nie, ale to Ja tam awka była body. zasmokowałem, Ja tu z tą karą długą będę double patrzał, czy door. nie idą longiem. Schowaj się gdzieś. Na besie. O, jakiś smoke. Jeden jest na longu. B cisza raczej. Dwóch na longu, No może na midzie więcej. ciło. No to będzie chyba long, wiecie. O kurwa mać. No dobra, Obie- wracam. Wszyscy chyba long. Nie jestem pewien. 4. Albo 4. Kurwa, jak 438 w jednym trafieniu. Ło. Jadę Jeden tam. bez. O Jezus, to nie będzie gdzieś. Ta. 3 hity po 36. Nie wiem jakie mam ustawienia graficzne, takie tam jakieś, nie wiem. W Dobra, CS-ie eko. nic Może nie. zraszujemy coś? Można. Już będziemy na Dawajcie, CS-ie, tak, zraszujemy tak, tak. długą. O, dobra, to ja sobie wezmę UMP i tak. No, rasujmy. Eko. A, tam eko. Eko jest dla lamusów. Kradziono nie To tuczy. leć pierwszy, Nikos. No dobra. O, Będzie chyba O long. kurwa. Ała. Dobra, cisnymy. Ale dalej już nie. O kurde. A, i tak zginąłem. Ba, nie dostał. Tak, 20 HP po tym jeden. meczu zagramy sobie w Siege'a, a potem jeszcze w CS-a. Jak ja będę miał siłę jeszcze, bo... Stoi na tym. Wstać o 7. Oni już pewnie są na B. zaraz tu Z Ace'a longa zrobię. wyszedł. Zaraz tu oczywiście. zrobię Ace'a. O, prawie. No, bez mała. Dobra, gramy fulla teraz. Ciężko. Nie, damy to.
Możesz tam Ale- podjechać double doorsy, bo ja je zawsze smokuję. Bidę jak u uchodźców. Cii, nie wolno tak. Bo do sztumu. To na awka mnie nie Flash jakiś na strzelało. longu. Na Nic nie bedym. widzę. Będzie A, Short jakiś? Albo nie? dupa czysta. Jeden AWP na longu na pewno. Może więcej. Longiem będą flashli. Dobra, ja przejdę z krótkiej. I chuj kurwa. Jeden, dwóch. Jest bomba. Bomba jest na midzie. Idealnie na midzie. Strzela, rzucam midzie pałę, mida. a- Idę. Jadę. Wyczyszczone. Tak! Na szorcie, biorze, midzie. O ja. Wziął bombę? Nie wiem. Nie, leży bomba. Dobrze. Nice. Ale tam podjeżdżaj tą długą, bo ja tam rzucam tego smoka na double doorsy. To jak będą z niego Aha, wychodzić, to ich może dobra. jak na widelcu. Tak się nie da, P90 trzeba grać. Ełką nie umiem strzelać, no. Famasem tym bardziej, jedynie Galil i P90, czasem Kała. Też nie lubię tej strony, jak gram awką. Coś tu tupie. Jakieś A, flesze, może być- smoki. Trup to. Wchodzą, wchodzą. Pakę Jak mamy? ci podszedł. No, paka Gdzie B. jest paka? Paka B. Paka B. Ok. Piu, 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 piu! Są dolna trupa. Na respie AWP. Ja Nie, pierniczę. gramy czas, gramy czas. O, jest dolna A. trupa. Jeden na midzie. Kampi. No. A, gnój wyszedł. Jak to Minus się 80. kurwa stało? Patrz na... A chuj mu w dupę. O, co to było? No! Zdechłem. Ma paterwo. Ale to jest akurat taka zbalansowana. Gramy eko czy full? Ja czym, no Ja nie za wiem. późno na mnie. Dobra, to gramy fulla. No dobra. Dobra. Nie no, ja mogę sam grać. To gramy fulla z MP7. Ja się gdzieś na bombsite teraz schowam. Dobra, idź na shorta, ja pójdę długą teraz. Już jakieś flesze. Czy krócej ich? A na A B co? chyba nic nie będzie. O, wyszli. No, B czysto będzie, Wszyscy, długa, bo... wszyscy długa. Właśnie. Nie, czterech widzę. Nie, pięciu, dobra, wszyscy długa. A później widzisz? Dobra, ja spróbuję tak fest Dobra, jeszcze dwóch od tam zatka jest na pewno. wszystko. A pierdolę. Tak jak ja, patrz, odgapiłeś się. No to idź pierwszy. No to patrz. A, piu, piu, A piu, piu. w picie. Jest dwóch! Trzech! Lewa. Jeden pit! Kurwa mać! Awka. Łaj! Dobra, kto chce auga? Sąsiedzi auga po to policji zadzwonią, że tak pysk dre. Dobra, sobie kupię. Nie grałem z tym jeszcze. Zobaczymy jak się gra. Jezu. Auto szmatę mają. Autolama. Chuje. A ja się tu skitam. Dobra, chodź, bo nie Bo przyjdą. Znowu Wszyscy? wylecieli wszyscy. Jadę ta. Uważaj, bo skracałem z biegiem. O kurwa. Ja jebę, co tam się Naprawdę go dzieje? nie trafi. 1-2 HP zostało. Są na długiej tam przypicie, czy jak to 5 wygląda? HP na Nie, szans. już bliżej. Lepiej się O kurwa, bomba na Nie długiej. ma właśnie. Jeden ma Paka 5 jest. HP. A tu jest kurwa za winklem. Na lewo od pitna, zresztą wiesz gdzie. Jezus Maria. Jaka panika. Dobra, eko. No. Zagrajmy. Zraszujmy może środek. Dobra. Ale autolama pewnie będzie stać. Na środku. Raz się żyje.
Prawdopodobnie znowu polecam na longa, bo im to wychodzi. Jest jeden na respie, dwóch na respie. A, O, no. Obity. O, sorry się, że się tam komuś biłem po celu. No nie, to nie tak nie, ciekawostka. tak nie. Jako jedyny gracz tego meczu nie mam MVP. Zaraz będę zamykał. Łociula, mam 4, jak to jest możliwe? Jeszcze jedno. Też za dużo pieniędzy gramy. Na pistoletach zagrajmy. Dobra, to ja sobie wezmę, nie wiem. 250. No, to ja pójdę B. Autoszmata jest. Dwie są chyba nawet. No. Długo coś będzie. O, flash poszedł. Raszuję tunel. Dobra, to ja idę za tobą, Jama. Jest dwóch na długiej. Tak. No Ej. kurwa, Short. amunicja. Czech, auk. Paka Autoszmata. na drugie. gali, paka na gali jest. Dobra. No teraz jej ładnie. Jama, idź od shorta, ja Plecy, pójdę cały... mid. O Lezy. chuj, dobra. Na midzie. Jebany. Jest na bombsite, uważaj Kusi. Pusta, sorry. Kurwa, ten... Pierdolę. Jest bombsite. Jeszcze Skraczają, przedupimy idą. to. Jest wcelowany sawką, nie wychylaj. On przyjdą, tylko mogą kurwa zewsząd przyjść. Nie, to gówno, kurwa. To jest autoszmata. Ja nie chcę tego. Dobra, łażą, no ale... Nie, teraz! 3 naboje masz. Zmień to na autoszmatę. Nie, jest tak blisko, to ja nie ujedę. Tak Ej, a sam nawet ja nie miałem Kurde. naboi, nie widziałem. Aż A mnie jak miałbyś serce zakuło. autoszmatę, to byś zabił. Proste. A tak to ci trzy naboje cię zgubiły. Dobra, grajmy dwóch long, jeden short, jeden środek, jeden B. Ja mogę iść na B. Ja już nie wiem. Tak to środek pokryć. Dobra, idę B. Ja idę B. Nie ale wejdę to- ten środek zrobić. Dobra, shorta, patrz. Mok coś w trupie. Wyszli longie. Nie, B nie Bomba będzie. chyba na No. longu, tak? Są na longu. Shortem też może ktoś iść, ale nie. Teraz im uważaj. To oni tam będą zaraz Ale wchodzić. chuj zadymił. Bomba na longu. Z przodu. A to już tam wszyscy. What the hell? Tam później go zauważyłem. To spróbuj awkę na milicie w takim razie. O, No dwóch musi iść na longa, bo to nie ma sensu. Dobra, to ja pójdę jeszcze. Oni non stop tam wchodzą. Nie, mogę iść na B, no. o. Kurde, Alonka będą wyskakiwać do SP90. A ty gnoju, ty nie dostałeś! Dwie autoszmaty. Obity jestem. Double doorze są już. Wszyscy? Zabiłem przez dym. Dobra, Dobra, To idę. się jest- ceni. Autoszmata zdjęta jedna. Są tam jeszcze jacyś? Są. Jeden mid, Na longu nie słyszałem będzie się. przed W longiem. double doorze łażą, słychać ich. Jeden, czy przynajmniej jeden. Jest Dobra, jeden wbijam. na bank. A, Jeszcze jeden obity- był na respie. A, fest. Dobrze. Jest tam jakaś broń? Jakaś broń? Jest, SSG. O. Nie było. Jak ktoś pod 90? W sumie możesz dać. Zawsze to lepsze niż ten pitfok. Kusisz, powiem ci, ale nie oddam awki. Nie ma, mogą wejść B.
Albo short. A Nie, short właśnie czysto. Long Aha. będzie albo... B. Jest jeden w strefie bomba. B, bo już na Drugi longu podchodzi, bomba w tunelu na B. Dół czy góra? Teraz chuj już nie wiadomo, zadymili. A, dobra, już bym cię sprzątnął. Na tym idzie. Jest tam 50 HP mniej. Jeden w tunelach jeszcze. Kurde. Cofnął. Ja tu jeszcze zostanę. O, co ja zdupiłem? Na schodach dwóch. Jeden, Tu- jeden tu- dolny trup z creepiem. Ja pierdolę, jakim cudem? Oni do mida idą. Tak? Mhm, Obaj? poszli, tak, na 100%. Mogli shortem pójść na A. Też mi się tak wydaje. Tak, O. na pewno. Słyszałem. Było na szorcie? No, poszli. I tak mnie już widzą mecz. Jaki level w Superluxy Siege'u? nie Jakiś kłamią. mały. No, nie znam, zajebiście słychać wszystko. Hyc. Jeden pewnie longuje, jeden na CT, tak mi się wydaje. Nie masz defa, to szybciej musisz. Lewa. Jednak nie, sorry. Nie no, spoko, i tak bym... Słyszałem. Dobra, trzeba grać. Jeszcze raz mogę mida spróbować. Dobra, to UMP ze skinem, huhu. O, to rubo. No. Ładny nawet, jak na taki pospolity. A, 13 HP znowu. Auto szmata na midzie. Na longu flesze. Dobra, to ja wrócę do longa, bo pewnie tamtędy pójdą. No skubany nie. w ruchu mnie Fajnie. zabił. My tu Chyba, jesteśmy chyba. w dwóch na longu, to możesz shorta sprawdzić. Jeden, Ja? Dobra. jeden short, jeden mid będzie szedł. Short! Busher. Dobra, ja idę do połowy. Wszyscy short. Jakim chujem? Jaki Nate. No jebany, no. Dobra, bomba jest tutaj na midzie, można... Ty zajebał bombę? Podej. Cześć, nie dyskutuj. Czy daleko jeszcze? trup Nie. jest. Dolny trup. 2 mecze, 3 mecze. Poszedł B. Albo nie? Nie wiem gdzie poszedł. By wam nie poszedł naokoło na A. A gdzie był ostatnio? Ostatnio gdzieś przy tunelach. jak zabierał. Zabijał mnie w trupie, no i tam stał jeszcze i gdzieś polasł. Nie widziałem gdzie. Konto zaplantuję teraz jeszcze. No. Sejwował. Wiem, że Siege będzie bez singla. Ja nie wiem, w sumie w Siege'u single był Awkę bez komuś? sensu. Mogę wziąć na B ewentualnie. O, bo to na midzie to nie wiem. To czekaj, kupię ci MK, o masz. Dzięki. Jeszcze tak spróbuję znowu. Chyba, że na midzie przykombinuję. Aha. Ała! Auto szmatę mają znowu. To nie wychylaj. Dobra, dostał w łokieć. Jeden na szorcie. Fajny ale długo właśnie ląduje. Ja, no, Ilu? Jeszcze jeden na respie chyba leciał. Leciał tak by
na trupę chyba, bo do góry. Makę macie? Nie. Nie. Shorta ktoś patrzy? No kukam. Zdjęty. Autoszmata na respie. Dobra, ja podchodzę do respa. No, rozjebę. Z prawej strony za Dumbledorem. Wyłazisz na niego właśnie, uważaj. Ja go nie zabiłem. Dobra, Kurde. jest przy Double Dorsach. Gdzie poszedł? Idzie na... O, wpatrujesz się w niego. Tam gdzie patrzyłeś. Też. Ale- A, dobra. Tam bronię Cześć, tej upa. amunicji. Witaj. Pewnie longiem pójdzie. Myślę, że Bomba. tak. Jest na respie szmaciarz. Nadal? To za Dobra, nie pedał. wychylaj, nie ma czasu, już nie zaplantuję. No, nie zdążę. Dąży chyba. Chyba, żeby... Nie zdąży. Za mało czasu jest. I teraz jeb. Przecież Gracz? Przecież ten skis. Ty, tu jest gdzieś No AWP, i- biorę ją. Kurwa, Aha, decydująca teraz. Ja Ja. kto chce pierniczę. AWP? Kto chce AWP? Bo ja z tym nie gram, broń Boże. No to ja wezmę, ta standardowa. Kto Marzę odpadł z beczkę. Masterchefa? Nie mam pojęcia, kto odpadł z To Masterchefa. nadal tak samo. 2 long, 1 short, 1 mid, 1 B. Dobra, to ja idę B. Aha, dobra. Jest skubany. Jasny gwint na respie, terro, autoszmata. Jest dwóch tam na Dobra, Jest B nie pójdzie W nic. drzwiach jeden. Ha! Na szorcie jeden. Short jeden właśnie. A tam stoi Niklas wcelowany. był tam. Był. No ale, no dobra. Nie idź. No nie, no ja nie idę. Dobra, bomba na szorcie, mam tu bombę. Double Dorsy. 30 HP. Ty ktoś tam Jest broń jeden na wymieniał. szorcie. Nie wiem, czy nie O kurwa. podejdzie midem. Aż się podjarałem. Coś było na longu, tak? No i... a nie... A był idzie to, z był shorta, tam. idzie z shorta, idzie z shorta. Dobrze. Nie, tu macie czysto. Jest na midzie. O ciul. O! Jest kitro. GG. Jak kurde łatwo. Ale... no... Dropnie mi... A pewnie, jakie Kurwa. dropy! No, Niklaus, chcesz gdzie case'a? skrzyneczka Bez dla jaja, mnie? jak chcesz to może oddać. Wszystko do nich poszło, ja. Bo otworzyłem 3 Ale ostatnie, ten jestem mecz był załamany. taki fez łatwy przez pierwsze 5, a potem już W nie ogóle bardzo. Niklaus, ile za kierowanie? Przez pierwsze Się 15 należy. był łatwy, No, potem się zaczął. Bóg zapłać. No to Bóg zapłać.